Halo, jadi kali ini aku mau kasih lihat caranya upgrade RAM dan beberapa tips buat kalian yang mau untuk memulai YouTube seperti aku. Oke, langsung aja simak videonya. Let's go. Ini adalah RAM 4GB dari Vigen. Langsung ganti drayku. Kalian siapin aja dray buat buka ini laptopnya. Laptopku Acer seri E5476G yang Core i5 dan VGA-nya itu Nvidia MX 150. Aku belinya itu sekitar harga 7,5 jutaan. Tepatnya 75,5 kalau nggak salah, dan aku ongkirnya itu sekitar 90-an, tapi pas itu aku beli di Bukalapak ada kayak cashback gitu. Cashbacknya 100.000. Oke, buka aja. Ini aku beli posisinya RAM 4GB dan aku upgrade ke 8GB karena memang aku pakai yang 4GB itu buat main game itu lag, apalagi game Fortnite itu patah-patah banget. Jadinya aku putusin buat upgrade RAM. Itu pun uangnya dari penghasilan YouTubeku juga, nunggu beberapa bulan. Jadi kalau kalian mau mulai YouTube, buat video YouTube itu nggak harus dari nunggu gearnya, nunggu alatnya bagus dulu baru buat YouTube. Nggak usah, kalian buat aja seadanya dulu, tetapi kalian buat secara maksimal jadi kontennya itu bagus. Nanti kalau ada yang nonton dan udah dikasih iklan kan, nanti kalian juga dapat penghasilan gitu, dan kalian bisa cairin ke rekening kalian. Aku juga udah buat rekening. Ini dia RAM-nya, ini yang Vigen 4GB dan yang DDR4 4GB. Ini agak silau. Aku ini PC 17.000 2133 MHz. Ini dari Vigen. Aku beli ini harganya sekitar 550 atau 500-an. Ya intinya 500-an, nggak sampai 600 ribuan sih. Aku beli ini karena memang murah. Aku cari yang murah-murah karena aku juga beli SSD sekalian, SSD M2, karena memang si Acer E5476G ini support RAM-nya itu 2 slot dan ada slot SSD M2. Ini aku buka segelnya pakai nggak buka secara langsung. Aku sobek dikit-dikit pakai silet dan segelnya aku simpen. Jadi misal kalau nanti aku ada kerusakan atau garansi gimana, nanti aku kembaliin lagi seperti semula. Ini kalau buka seperti ini. Kalau ini RAM-nya juga 4GB dari Acer langsung dari laptopnya asli. Semak gitu, dibuka gitu, langsung kebuka. Ini stok ROM dari laptop bawaannya, mereknya Adata, dan ini yang 2400Hz gini. Ini yang 4GB DDR4. Dan aku upgrade ke slot berikutnya 4GB juga. Kalian bisa upgrade laptop Acer E5476G ini sampai 12GB. Jadi untuk slot yang kedua ini kalian bisa ganti ke 8GB. Kalau kalian punya budget lebih, kalau pas-pasan kayak aku ya bisa ke 4GB. Ini yang 2400 kalau nggak salah MHz, dan ini yang 2133 MHz, jadi nggak sama.
aku kurang tahu banyak karena memang aku basicnya nggak mudeng banyak, cuma aku lihat YouTube juga ada beberapa channel YouTube yang laptopnya sama dan buat video tutorial seperti ini, seperti MIUI tutorial kalau nggak salah. Kalian bisa tonton channelnya. Ini untuk pasangnya tadi ya, diklik gitu atau ini dipasin ke sini. Untuk saat pas aku nonton itu kayaknya nggak ada settingan lebih, maksudnya nggak ada settingan di softwarenya kalau mau pasang RAM tambahan. Kalau kalian mau pasang SSD ya baru ada settingan tambahan, tapi kalau hanya RAM itu nggak ada settingan tambahan, cuma pasang gini dan kayaknya mungkin bakal langsung kedetek. Ini SSD M2 aku juga baru order kemarin minggu dan ini baru dikirim. Next video mungkin aku buat video tutorialnya juga. Tutup, tes aja langsung ya. Enggak guys, pakai ini biar gak kotor keyboardnya dan gak ngebekas di LCD nya. Langsung gini aja ya, set. Iya, aku pakai Cosworth doang. Langsung hidupin sensor. Oh benar, kok rasa murab guys. Oh iso, mungkin tadi baru ngebaca gitu. Nunggu proses bootingnya. Ini ya spesifikasi dari laptopku 476G. Ini pakai dual band WiFi, jadi bisa connect ke WiFi. Kan WiFi itu ada yang 5 GHz dan 2,4 GHz. Jadi kalau kalian dual band WiFi, kalian bisa connect ke 5 GHz dan speednya itu lebih cepat dari yang 2,4 GHz. Ini DDR4. Ini apa, grafik device better graphic performa. Grafiknya itu pakai DDR5 basicnya ya, MX150 dan Nvidia MX150 ini pembaruan dari 940MX. RAM-nya 2GB dan stok RAM-nya RAM bawaannya itu 4GB, kemudian HDD-nya 1TB. Nah, next mungkin aku akan upgrade ke SSD juga yang HDD-nya SSD sama SSD M2. Nanti HDD yang 1TB ini mungkin aku buat eksternal harddisk biar PC-nya itu lebih cepat gitu. Dan ini ada power of USB charging. Jadi USB 3.0. Aku ini kurang tahu juga karena memang pas posisi off aku buat charger itu juga nggak masuk, itu aku juga kurang tahu. Kemudian ini ada HDR webcam, itu kameranya di bagian sini. Ini bootingnya kok agak lama ya, aku jadi agak takut. Oh, aku baru update semalam, maaf kalau agak lama ya. Aku jelasin dikit. Ini pakai Intel Core i5 yang seri ke-8. Jadi aku beli yang seri ke-8, satu turbonya itu up to sampai 3,4 GHz. Dan kemudian ini ya stikernya Core i5 seri 8 dan Nvidia. Ini Bipro ini aku pasangin sendiri. Nah, maaf aku videonya aku potong karena memang tadi update. Ini ya, masuk ke booting. Bentar. Tripodnya ketinggian. Ya oke, aku buat gini aja. Kurang jelas gak sih? Langsung cek RAM. Run, kemudian enter. Regedit. Maaf. Gimana sih kalau ngecek RAM? Swear aku belum. Oh ini.
Aku belum mudeng mbak, parah. Run terus apa? DX dia kalau nggak salah. Aku nggak basic anak TI jadi kurang tahu ya, maaf ya. Kok lama banget ya? Oh ini udah masuk guys. Ini ya. Tadi RAM-nya 4GB dan barusan aku upgrade. Ini RAM-nya. Kalian bisa cek. Jadi memorinya 8GB RAM. Ini memorinya. Nah, alhamdulillah akhirnya upgrade RAM guys. Berhasil loh. Oke, jadi ini RAM-nya aku buat game ini Fortnite. Nanti next video mungkin aku buat video perbandingan antara RAM 4GB dan RAM 8GB kalau main Fortnite. Next video mungkin kalau ada paketan lebih, karena memang paketanku itu low mod. Ini displaynya dan ini render, jadi si Nvidia ini bakal aktif kalau buat render ataupun main game gitu, bakal otomatis aktif sweep ke Nvidia. Kalau buat biasa mungkin pakainya yang Intel HD ini VGA-nya. Oke, sukses ya guys, sukses kan? Kok guys ya kayak just no limit gitu. Cek lagi properties, this PC properties. Oke, RAM-nya masuk. Ini RAM-nya 8GB guys. Oke, jadi itu videonya. Terima kasih udah nonton. Maaf kalau kurang jelas dalam penyampaianku. Semoga videonya membantu kalian buat upgrade RAM. Thanks for watching. Bye guys.